No, no... No, no, no... Che seco! Non lo so... Ah, a senare, dai! Subito asenare! Venga, ce la terminiamo per dopo... Eh, noi andiamo a... A marzo letto, a marzo letto! Chatti di gioco? Sì, sì... A marzo letto! quanto è quella sentito tre volte letto genna marano di marco di dove era di catania di palermo la nona di marco di bernardo e sicilia no non è aperto non è aperto cazzo l'esca uuuh raga da dove? da dove? il tetto, i bann dietro da dove? qua dentro, qua dentro si, li ho sentiti il drone è distrutto ma non ci sono si, si raga, si zitti raga tenzio, tenzio lui dietro sento un drone sento un cazzo di drone raga sinistra si, l'ho visto, da qua sinistra bagno, bagno, bagno si, vabbè termite non muore tenzio, tenzio raga, termite non muore? bravissio, fa cura che mi fa lore bravissio, fai dietro in noi, lore no, vabbè, redshot quello, zia touch è qui ma non entrami i colpi, ma vaffanculo bella sinistra eh, alla ti stavano già punto alto ti stavano già punto alto scusate, la potevo fare niente no, non fa niente no, ma vabbè no, no, no ah, ma vabbè ma vabbè ah, ma vabbè si, ma a attenzione eh l'ultima vez si dobbiamo cercare di dobbiamo cercare di dobbiamo cercare di dobbiamo cercare di per passare da garage c'è il sottrano sopra giù non ti è nessuno sicuro io mo ho drenato tutto pure sopra è vuota a posto non ci credo era solo il post una camera c'è una camera qui sopra è stato che c'è stata c'è stato qua sono da me la gamma di vecchie sali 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 poi che cazzo era visto era visto sta legno non me ne prende ma ho posizionato la clima che sta stort che faceva sempre così male i fumori sono due qua senza ancora un altro ma ragazzo gioco è fatto male ho fatto malissimo bello bello il castello di prezzo tutti dentro ma adesso io me vado sotto c'è un altro minuti no allora se tu ti stai qua per favore noi ci mi serve una finestra e uno solo edu lo devi pensare davanti allo scudo a modo che se buttano le crematine non si distrugge ok lala ok dai mi impegno ok dai mi impegno dai togli il river per favore attento io lo scudo da dove? ah garage ho messo il band ah no la c'era il mute ma il band lui la non stai bene lui ti prende hanno dronato arriva a porta principale Ash ah io di giornale però non mi fai passare mute se vieni quali ti posso curare però non voglio il sito ma il maverick dietro ti ha eh vabbè non muore ovviamente il termite fatto fuori raga il maverick come ti ho fatto su il maverick eh guardate il termite sotto porta vedete il nemico di preghessa bella bravo bravo qua ma come si accorto ma come si accorto Allora perché una telecamera l'ha piazzato in un angolino là strano La zanta è dove sta la porta Attendi dal diarrive Allora c'è attendi lo sponghi Oh, che si è fatta la rampa L'ora è, facciamo là su Allora genna, ti senti? Sì Eh, faccio una cosa C'è il mute, c'è il mute Vai arrivo Aspettate, aspettate, aspettate No, già fatto, già fatto raga, già fatto Oh, mute, fatelo fuori Oh, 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 mute Mute a terra Faccio, ce n'avevo il mio quadrone Valky Ma tu mi devi dire, che cazzo l'ho buttato a fare il drone se non posso nemmeno saltare Maverick, però non farmi i buchi così, amico mio C'è una camera raga Lui non mi passa avanti Gia, no, aspetta che mi vado a prendere il drone Sì, vabbè, domani Mi rompo il cazzo, mi rompo il cazzo Una giù raga, bellissimo Mi vengo ad apri qua Oh, puoi no, avrò un bagno Ma chi è? Era sulle scale? Sto avrò un bagno Senti, ho che sulle scale c'è il lige Oh, non muore Ti mi stava a vedere a me? Io, io Non ti è morto, hai preso in testa Tre colpi, madò Raga, ma che è che mi ha rubato la kill? Tammano, che fa? E date un obiettivo Bella Tammano, ma l'ho fatto giù a cazzo, l'ho corrato Sì, l'ho fatto una decciata con il cecchino Eh, se un passato, l'ho corrato io Eh, tu hai Raga, mi serve un rinforzo qua Mi serve un ruolo di rinforzo Io ho finito rinforzo Baricata, baricata Io vado in tunnel Io mi metto qua Luigi, mi serve tu in tunnel Luigi, mi serve tu in tunnel Mi serve un ruolo di rinforzo Mi serve un ruolo di rinforzo Mi serve un ruolo di rinforzo Mi sa che vengono da garage Maverick, maverick raga, qualcuno qui? Raga, qualcuno qua alla finestra, Ibana? Ibana alla finestra Fermat, raga, fermati qui tunnel Bella Grandi Grazie a questo Ibana, Ibana, raga Ok, ce n'è uno sulle scale, raga Dov'è? Scale Le scale Per entrare da noi Eh, son vero io C'è male Dio No, non ne stiamo Non ne stiamo Ok, è ritornato, è ritornato Eh, però sta sulle scale, eh Sarò proprio sopra Eh Una ce l'ho da patale da qua Oh, cazzo Ma sono entrato, c'è che stanno ancora fuori, vada Eh, raga, perché me l'avete fottuto? Vabbè, dai Interroganti, interroganti Ce l'avvicino, non posso Maverick, non muore Ressa, fuori L'ho sparato un... Sì Non lasciare, lui, non lasciare Lascialo, lui, lascialo Grande Era molto sottissimo, figa Guarda, come sta, guarda, come sta Eh, non possiamo vedere come sta lui La volevo rompere, se lo volevo usciare, guarda Mi sa che... Valcaira ha il pompo, eh Boh Non ti so dire, Salvatore, non ti so dire L'ho vista con un'arma lunga in mano Ah, credi Puoi dire una pagina, no Non sparate, non sparate Aspettate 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 Faccio le pomme Vieni qua, Salvatore, io di qua, Salvatore Mi sento Oh, eh, sì, vedi, c'è il pompo Salvatore, non c'è andare, non c'è andare Dove si è importante per la squadra, si è importante Come? C'è il mute, raga, mi stai morto, addio C'è la mamma troia, il mute Ed io ce l'ho tenuto il muro Mi passano, gli ho fatti i capelli Ci sta il mute, eh, sulle scuole Ok, ormai, ti devi aprire forse un po' più Ok, inizio Tamaro, tamaro, avvi qua, avvi qua, avvi qua, avvi qua, adesso, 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 avvi qua Vabbè non muore Sì ma non muore Secondo me anche il cavera c'è il problema No cavera all'arma Grandi Sulle scale Sulle scale Sulle scale quando mi saranno a sparare a me Sulle scale che tu ritengo Minchia Oh ma non muore Cosa Ma non ci muore Dimmi quanta vita Dimmi come vediamo quanta vita questo No ma come cazzo ha fatto La tutta perché non l'ho colpito Manca una volta il dio santo Ma come ha fatto però come ha fatto Un colpo solo mi ha dato C'evo 70 di video più o meno E' stato vigile Vedete farsi Oh Dio barricate qua Devo mettere il bandit Oh Dio C'evo sullevo il bandit Eh ma qua raga il mute Qua è libero Eh ma non ce l'ha più C'è nessuna barricata Una barricata là Un'altra allora Oh ma non c'è Mirina No lui non me lo rompere così Non me lo rompere così Me lo sprechi lui Dove? Vedete dietete Vedete dietete Gena Maverick Sleggio inferimento Non qua tamro Sentri l'altra stanza a sinistra Raga perché avete aperto? Eh so vado a dire a destra La stanza a destra C'era sleggio inferimento S'hanno reanimato Ok Puoi venire? Senta dove entrare? Se ne è sempre un altro là Eh vabbè Chi è? Vabbè che mira di merda Non piccate là Perché dovete piccare? Eh se vi dico io Quando c'è faccia la finestra Sperimento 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 Non lo rilasci Non lo rilasci Ma non è andata a cercarlo È lì È quando l'ho fatto lui a me primo Quando l'ho fatto lui a me primo Camera non deve città No Eh sapete che sta dentro Vabbè sta su scala Sta su scala È giagal È giagal Doc Aspetta sei fermo Ok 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 è giagal Sta entrare No sta mirando Sta mirando la finestra Sta mirando Ma guarda che so fa Oh Luigi non ce la scelta Lui aspetta Ti dico quando Si sta fa la camera Si sta per entrare Prefair A 5 secondi Prefair Prefair Ma perché non prefairi Luigi ma sei che sei un cagno di merda Ma che cazzo vuoi? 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 Prefair ti spostate da un mura Dove stanno giù? No mi sta tra le legate Che cazzo Non ti dico la Ma magari sono gli FPS Che ti fanno passi la data versione facendo di voi tutto barricato lì aspetta che non aspetta no non parli questo bordello taglia la carica vai vai fai scoppiare vada vedete che sono qua stai a me la peggio se fai un buco piccolo per ritraerci perchè io cerco di fare botola al frattempo io mi copro la finestra ok guardate questa finestra c'è jager sopra occhio guarda quella finestra io ho fatto la botola guarda la finestra lui sta venendo d'occhio sta venendo d'occhio guarda lui bravissimo Luigi attento attento via la finestra guarda aspetta ricarico sai per caso è un drone eh No, non muore, sta in punto, è il madonna, non morirò, che cazzo Ma c'è il capo, l'arrivo Sì, facciolo vedere già fa che l'ultimo round Oh lui, ma era molto per millanzi Silenzio, ragazzi, silenzio Stefano, già, sta in Musicale Lui, non ho zaglo 如果你 calmo Non crede, vengono tutti da thumbnail Via via, è aperto il tunnel, Luigi, via via via, è tutto aperto L'aiuto, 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 l'aiuto pure a me mi servirebbe in aiuto, c'ho Ibana qua chi è? chi è che fa' da? io amici Ibana sopra raga Ibana sopra da me c'ho uno qua bravo dai la botola, quanto l'ha fatto la botola? la troia figlia di puttana la botola lui sopra bravissimo è la botola l'eservatore pazienza, pazienza quando ha fatto la botola? bravissimo lo dischi, signori dammi guarda c'è qualcuno che fa' bordello col microfono io no dai bot è una parte della madonnina qua c'è qualcuno sopra lui c'è uno, asci qua asci qua che viene dal garage raga raga tunnel al garage tunnel al garage tunnel al garage mi sa che è venuto il garage stavo accorto no la silenzio un attimo per favore non morirmi pulso dai lui entra in un'obiettivo lui entra in un'obiettivo raga controllo WLS disconnesso cazzo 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 ok ok mi sa qua di go ok ok mi sa qua di go tunnel tunnel sta entrando tunnel tunnel non è da lui bravissimo grazie godis